Danes grem pa na Lovrenc, to je tale hrib. To je blizu Postojne. Razmere so brutalne. V bistvu je -20 stopinj, sneg je padel, pršič. Tako da po moje bo bolano, sam je pa brez noro. Tukaj se pa na nas vidi. Še malo. Tam gor je vrh, ki je zastava. Po mojem imam še 15 minut. Kaj kjer sneg, glej. Pol metra puhca. Ko so lepo drevesa pobeljena, vidite to. Čiskino. Tamle na nos. Postojna. Tule dol grem pod Vičo. Direkt tukaj le dol. Na tele vasi krat spade. I'm addicted to you, hooked on your love, like a powerful drug. I can't get enough of. Lost in your eyes, drowning in blue, out of control. What can I do? Lost in your eyes, drowning in blue, out of control. What can I do? I'm addicted to you. Jaz sem prebordal, malo so mine, tako da je imam kar eno luknjo v bordu. Bomo že. To je to, super.